Minister President tin un reto pa naturalmente convence tambe aki na nos mesun cas gremionan comercial cu cada biaha ta keda boga pa locual ta e interes mas abou. Minister ta van plan di bai sinta na mesa cu nan e siguiente dianan aki, mirando cu den comunidad tambe pa sinti cu nan tampoco no ta mucho di acuerdo pa locual ta ultimo biaha worde expone den un red di prensa cu Aruba por carga un interes mas halto. No, e ta asina ki nan cu na e momentonan aki dificilmente mi por bai papia cu ken cu bo kier mi papia si mi no tin nada concreto. Dus, p'esei mi ta pidi, duna nos espacio pa nos yega na un cierto direccion cu Hulanda. Anto una bes cu nos yeg'é, e ora nos ta sinta cu tur gremio, manera mi a haci semper tambe desde comienzo di pandemia sigur, pa asina tur hende ta riba e mesun liña. Na e momentonan aki, manera mi a bisa, mi meta ta negosha, yega na interes mas abou cu ta posibel. Y esei ta loke gremionan ta pidiendo. Gremionan a bisa, negosha y yega na e interes mas abou cu ta posibel. Parlamento tambe a duna mesun cos, negosha y zorg pa bo yega na e interes mas abou cu ta posibel. Dus awor nos ta den e mesun direccion. Pero bo conoce mi by now, esey ta plan A, nos mester prepara un plan B, nos mester prepara un plan C, pasobra bo no por goberna riba A so. Y den plan B of plan C, si nos mester yega mes na paga e diferencia di interes cu bo mes corectamente a corigi mi cu ta 9 miyon di florin di diferencia, e no ta algo cu ta bay hinca nos den hopi problema. Esey mi a trece padilanti mas bien pa hendenan por ta trankil. Pero nos meta, y mi por garantisa bo, tur esfuerso ta wordo hinca den purba yega na otro pa yega na un interes mas abou.